Koj tso deeb mas kuv lub kuv laj tshuaj tso deeb le. Ua deb dhau thab. Kuv lub kuv tso no ne tsis tso tsis dab. Ntshe yuav tau tus saum lub tus thiab pom yam saum ntoo zog. Lam koj thiaj pom tus neeg. Es ib tsis cas wb lam ob yam ib yam nkaus ne. Yog tias kuv kua no los ces koj txhob tau noj kua no. Ib me pliag thaum wb hnav khaub ncaws mus, yog no kua lub hauv paus ces ib me ntsis tom ntej koj hnav kua. Ib me chim mas txiav. Kuv lub zoo dua. Kuv lub thaum kua nws zoo no ntag. Koj lub mas chim ntshe koj lub zoo dua. Hais koj. Nyob zoo, nyob zoo na, hnub no ces nyob tsev ces ua zam na. Ua zam Hmoob na. Yog no kua koj lub, es kuv lub laib yim xwb ces. Laib yim xwb. Ces los tiav koj tshuaj rau kuv lub. Hnub no ces ua zam, kuv ua zam tsis haib kiag. Koj haib kuv rog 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 ces kuv tab sis no koj laj rog npaum yom. Saib no ne ua zam, koj lub dab laj su su heev ntshe yog zog saum no los. Thaum ub rog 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 kuv cug laib mas tsab cug laib dab mas kuv tias tsab tsab tsab. Ua hais ko mas no twg los mus ne. Nyob zoo na, nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus los yog tsoom niam tsev os. Hnub no ces xws li hais tias kuv yuav los qhia txog lub tshuaj nkauj nog ntawm no rau peb tsoom niam tsev txhua leej txhua tus yom. Xws li lub tshuaj nkauj nog ntawm no ces nws yuav siv los kho rau peb cov niam tsev os. Ib yam tias koj tsob plaub hau nws tsis zoo nkauj, nws tawg tawg paj los yog nws tu tu, thiab yus yog ib tug poj niam yus khwv khwv liaj khwv teb ces yus noj zaub noj mov tsis txaus, yus haus dej thiaj tsis txaus, ua rau yus cov roj ntsha khiav tsis zoo, yus tsob plaub hau thiaj li hle hle, yus mus ua liaj ua teb los tiv tshav tiv nag nkaus xwb ces ua rau yus daim tawv taub hau nws tsis zoo, yus cov ntsha khiav tsis zoo lawm ces thiaj ua rau koj tsob plaub hau nws hle hle, xws li nws tawg tawg paj los yog nws tu tu thiab nws hle hle kawg nkaus ces txhob ua siab deb los siv kuv lub tshuaj nkauj nog ntawm no na. Lub tshuaj nkauj nog ntawm no xws li ua los ntawm cov taum dub hav zoov thiab tsob txiv lws paj los rau cov tauj dub, yuav los pab tau peb cov niam tsev txhua tus tsob plaub hau kom rov qab zoo nkauj thiab ntev tuaj. Yog tus tib neeg twg cov plaub hau hle hle los siv lub tshuaj ntawm no yuav pab tau koj cov plaub hau kom nws ntev nws zoo nkauj thiab nws tsis hle, nws rov qab tuaj dua ib co plaub hau tshiab lawm no. Yog hais tias leej twg tsis tau siv ces los koom kuv nrog kuv siv lub tshuaj nkauj nog ntawm no na. Koj tau ib yam. Nyob zoo na, nyob zoo hnub no ces, pem no ces nws yuav los tham txog tshuaj no na. Cas txoj khuam no, koj niam txoj khuam no yus tsom thaum twg yus ntoo no ib tug ntsia lab zib tas koj tsom na pheej zoo nkaus zij zij mas tej zaum muab ti ti ti. Niam zij os. Leej tsis muaj leej twg cus ees rau wb, muab koj lub cus ees na. Tsis cus kam chaw ib chim mam mas cus hauv koj. Ib yam li niam laib ko ces, niam laib ko ces yus mam cus hauv yus lub ne. Txij koj, txij koj tab sis mas yog koj raug me ntsis kuv mas tuaj tom ntej no kuv loj. Kuv yuav kom kuv loj no ces kuv txav tom ntej no kuv loj, yuav nrog koj ntes kiag no ntshe kuv me lus. Me lus lam koj pom ab nplaim na phem phem. Hnub no ces ua yam yuav mus ntawm Zam Laj Xab mus. Yog. Koj puas nyob ntawd es kuv tso kuv lub los ua tib tau kuv nrhiav ib tug nkauj zoo. Kuv twb tsis tau paub vas koos nyab. Sau li ntawd ces tawm cov nkauj ces yus ua raws ne. Kuv lab tau paub. Lab tau paub.